السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نحاولوا نخدموا فيه هذا ليكزيرسيس 4 من هذه السيري اللي هي خاصه بلا ديريفابيليتي ديال لا فونكسيون ريسيبروك. الوغ بالنسبه لهاد السيري هادي اللي خدمها مزيان وفهمها مزيان راه جو بونس ما عمرو باقي يكون عنده مشكل في لا ديريفابيليتي ديال لا فونكسيون ريسيبروك سوا سور ان انترفال سوا اون ان بوين، لان هنا كنخدم يعني كاع لي سيتوياسيون اللي ممكن تحط فيهم في لا فونكسيون réciproque. يعني إلا بغيت ندير لا ديريفابيليتي اون ان بوين بيان سور اي سور ان انترفال. الوغ بقى لينا هاد لو ديرني اكزرسيس فيه هاد المره لا راسين كاري. الوغ نقراو لي لونسي. On considère la fonction g définie sur 1 plus l'infini par g de x c'est x moins 3 plus racine de x carré moins x. Étudier la dérivabilité de la fonction g à droite en 1, puis interpréter le résultat géométriquement. Donc هادشي داخل bien sûr في le cadre ديال la dérivabilité. Exercice 4 هذا. Alors الحاجة الأولى اللي غنديروها هي نشوفو لا ليميت lorsque x tend vers 1 plus de g de x moins g de 1 sur x moins 1. C'est la limite lorsque x tend vers 1 plus هي x moins 1 g de x قلنا هي شحال؟ هي x moins 3 plus racine donc x moins 3 plus racine de x carré moins x. Mais g de 1, alors il a on a 1, c'est-à-dire 1 moins 3 plus 0. C'est moins 2. Moins 2, il y a plus 2. Il a dit le moins g, il a dit moins 2. Moins moins. D'accord? Vas-y. Alors, c'est la limite. Lorsque x tend vers 1 plus de x moins 3 plus de cx moins 1 plus racine de x carré moins x. Le tout sur x moins 1 غادي نفرقهم باش تسهل عليا في الحساب. مزيان بحال هكا غادي دير. دونك سي لا ليميت. اتونسيون هنا راه ديما ملي كدير جي دو ديريفاتيف كنلقى 0 على 0 غالبا 0 على 0. دونك هنا راه 0 على 0 مكاينش المزال. 1 بلس انفيني 1 بلس الوغ لا راسين دو اكس كاري دونك غادي نضربو في لا راسين باش تسامبليفيا. دونك غتولي اكس موان 1 facteur de racine de x carré moins x. Il faut pas faire comme faire x carré moins x, x carré moins x. Les x moins 1 facteur de x. Et dans la simplifier la chose là, on a la limite lorsque x tend vers 1 plus de 1 plus 1 sur racine de x carré moins x. Ah, il y a 1, il y a 1, oh, Adam, les can, si vous la limite en 1 plus, car 0. Bien sûr, 1 sur 0, 0 racine, la carte 0 plus. Donc c'est plus l'infini. Qui n'appartient pas à R. Donc, F, bien G, pardon, c'est G, la fonction G, n'est pas dérivable. N'est pas dérivable en 1 à droite. En 1 plus. N'est pas dérivable. D'accord? ماشي dérivable. علاش؟ لأن ما عطاتناش un nombre, عطاتنا l'infini. دابا l'interprétation géométrique كنرد بالها هاد بلس اللي عندي هنا ولا هاد بلس اللي عندي هنا اللي كندير لهم برودوي تيعطيوني بلس سيتاجير فيغ لو. دونك اش تنقول جيومتريكمون بيان غرافيكمون بحال جيومتريكمون سي دو اف admet une demi-tangente. Alors, laisse la limite en 1 à partir de l'infini, verticale, orientée, et sur demi-tangente, mais verticale, orientée vers le haut, D'accord? غادي الفوق لأن عندي بلس وكاين كانت بلس موان غتمشي لتحت وكاين كانت موان c'est-à-dire غتمشي vers le haut. Bien, donc on a terminé la première question. Alors, l'interprétation géométrique dit qu'un f n'est pas dérivable en 1, et on a plus, la plus infinie, le taux de variation, f de x moins g de x moins g de 1 sur x moins 1. Quand il y a le résultat, c'est la première question. La deuxième question, étudier les variations de la fonction g. On a la dérivée, ou nous chauffons h radio. Ou est-ce la fonction, la fonction dérivable. En 1, la fonction n'est pas dérivable. Je trouve 1 ouvert plus infini. Regarde. On a x associé x moins 3 est dérivable sur 1 plus infini. Dans la margine de Krylov, la fonction n'est pas dérivable ici.
هي راه حنا خدامين في 1 fermé plus infini ولكن 1 la fonction n'est pas dérivable en 1 plus donc حنا 1 plus infini ouvert يعني ما غاديش نمشي نجوستيفي بلي اف ديريفابل في 1 plus infini fermé وانا عارف هي ماشي ديريفابل en 1 ما يمكنش. on a حنا دابا غادي ندوي على الغاسين. الوغ الغاسين هادو قاعده ديالتو باش تكون غاسين ديال شي اكسبرسيون ديريفابل خاص ديك الاكسبرسيون اللي داخل تكون ديريفابل اي ستريكتومون بوزيتيف. on a x associé x carré moins x et شي حاجه sur 1 plus infini هاجي donc هاجي est dérivable est strictement positif نقدر نجوستيفيها راه ساهله ونقدر نجوستيفيها لان في هذه الحاله خدامين فونكسيون بسيطه علاش كار كيلكو سوا اكس كبر ستريكتومون من 1 يعني ابارتير لهنا اكس كاري موان اكس هي اكس فاكتور دو اكس موان 1 هذا ستريكتومون بوزيتيف علاش لان كبر من 1 وحتى هو ستريكتومون بوزيتيف حيت اكس كبر ستريكتومون من 1 دونك هادشي ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي اف ديالتي اي ديريفابل هادي اكس كاري موان اكس اي ديريفابل اي ستريكتومون بوزيتيف دونك هذاك راه شرحت لكم دونك x associé la racine de x carré moins x est dérivable sur 1 plus infini. دابا شنو عندي هاد لا فونكسيون كي x associé x moins 3 et qui x associé racine de x carré moins x مالهم ils sont dérivables sur 1 plus infini d'où x associé x moins 3 plus racine de x carré moins x est dérivable sur 1 plus infini LH comme étant somme de deux fonctions dérivables. ولكن أنا طبعا مزيان دونك نقدر نقول دونك اف ديريفابل ولكن نقدر ندير اف هنا صافي يعني السوق أو لا نديرها هنايا صافي هذه هي اف ديال مزيان. Donc la fonction est dérivable. Donc puisqu'elle est dérivable, donc j'ai bien le droit de calculer sa dérivée. Donc soit d'abord x appartient à 1 plus l'infini. Puisque f est dérivable, on peut dire f' de x donne. Alors, la première partie c'est x moins 3' plus racine de x carré moins x'. Vérifiez bien, donc plus les canons, là, moins, là, on a carte hors l'exercice, là, plus. Vas-y. Donc هذا سي 1 وهنا كاينه واحد لا ريغل باش كنحسبوا الديريفي ديال u سي u prime sur 2 racine de u bien sûr u خصها تكون ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف وحنا مونطرينا هنا دونك اجا غتكون x carré moins x prime sur 2 racine de x carré moins x وهادي شنو هي 1 plus alors la dérivée ديال x carré moins x c'est 2x moins 1 sur 2 racine de x carré moins x. هادشي بغينا نشوفو واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. حنا خدامين في انترفال واحد بلس انفيني دونك هذا نقدروا صافي نخليوه بحال هكا 1 بلس 2x moins 1 نخليوه بحال هكا sur 2 racine de x carré moins x. دابا عندي 1 ستريكتومون بوزيتيف هادي ما فيهاش نقاش. عندي x strictement supérieur à 1 donc 2x strictement supérieur à 2 donc 2x moins 1 est strictement supérieur à 1 donc هادشي كامل strictement positif هذا strictement positif هذا strictement positif هذا strictement positif donc هادشي كامل strictement positif donc d'où f est strictement croissante sur l'ouvert يعني f prime pour le moment f prime راح تدير لي هادشي ف الوغ واش f سميتها جي ولا باردون عندي جي. الوغ هاد الاخطاء هادي كنديروها كاملين كتكون شائعة هاد الاخطاء. Donc je corrige g prime d'où g est strictement sur a plus infini sur a plus infini. مي كيفاش غادي نرجع باش نديرها في 0 بلس انفيني لان في ا ما عنديش لا ديريفي ما يمكنش نقول اف بريم سوبيريور ستريكتومون تا 0 بور اكس ابارتين 1 داخل 1 بلس انفيني حيت اف بريم دو ا ما كايناش. دابا الخلاصه شنو هي عندي دو شوز اف اي ستريكتومون croissante sur l'ouvert 1 plus infini وعندي f est continue sur 1 plus infini.
en 1 plus. علاش كونتينيو ماشي حيت ديريفابل حيت ماشي ديريفابل نقدر نمونطريها نقدر نجوستيفيها حيت هي هاد لي دو فونكسيون باينين ils sont continus في 1 les deux fonctions باينين continu في 1 ولا نقولوا كا نحسبوا لا ليميت المهم تاعها باين دو f est strictement croissante sur d'abord la continuité في 1 كذا عطيني الحق نسد هذا sur 1 plus l'infini. Comme ça, on a bien terminé la question avec rigueur. Bien. Montrer que G admet une fonction réciproque dont on déterminera le domaine de définition. Définir G-1. La question 3. Alors, qu'est-ce qu'on a? On a G est continu sur 1 plus infini comme étant somme de fonctions continues. Continue. Et G est strictement croissante sur 1 plus infini. Les que je vais dire les deux choses, G continue, G strictement monotone, donc G admet une fonction réciproque G-1 définie sur G avec G, c'est J, sur J avec J, c'est G de 1 plus infini. 1 plus infini. La fonction G elle est croissante. Donc G, G de 1 plus infini, et la fonction elle est croissante, répondez-moi G de 1, limite G de X, lorsque X tend vers plus infini. Ou G de 1, là, c'est moins 2. Ou la limite plus infini, on a ou la limite lorsque X tend vers plus infini, de G de X, donc X moins 3, plus racine de X carré moins X. هذه بوحدها اللي ديالها بليس انفيني وهذه لا نسبوا لها ليميت غنعطيو هي لو مومون دي بلو او دوغري اللي هو اكس كاري دون بليس انفيني والراسين ديال بليس انفيني زيد عليها بليس انفيني ماشي فورمال ديتيرميني سي بليس انفيني. Conclusion, G-1 est défini sur moins 2 plus l'infini. Vas-y, montrer que G-1 est dérivable en racine de 2 moins 1. Ben là, racine de 2 moins 1, واش كاين في G؟ سيكون في G. كاين racine de 2 moins 1 راه بوزيتيف لأن racine de كبار من واحد دونك كاين هنا. دونك خصنا بعدا داك G، دونك خصنا بعدا la dernière question, خصنا بعدا G-1 ديال racine de 2 moins 1 شحال من بعدا كتساوي؟ شحال؟ سيتادير خصنا G ديال شي حاجة تكون كتساوي racine de 2 moins 1. كيفاش كنطلبوا على هذا؟ كنحلوا هاد ليكواسيون G de A, donc avec A appartient à I, c'est-à-dire 1 plus infini. نحلوا هاد ليكواسيون ملي تاخذ لينا هاد A صافي يعني لقينا G-1 دو راسين دو مي حنا بلا ما نمشيو نتعبوا نحسبوا هانتوما G de X هي X moins 3 plus racine de X carré moins X. شكون اللي غادي نحسب G ديالو ويعطيني racine de 2 moins 1 bien sûr 1 حيت إلا حسبنا باردون ماشي ديال 1 مي ديال 2 G ديال 2 راه هي ديريكت غتعطيك هذا اللي عطيه moins 1 وهذا كيعطيك 4 moins 2 سي 2 دونك هي هادشي. دونك هنا حنا محتاجين نمشيو واحد لي فواسيون صافي بسيط يعني اون رومار وهادي راه مسموح بها مزيان بالعكس بارفو بالتالي تيقول لك لا راه ديك اون رومارك ما مزياناش لا راه اون رومارك هي اللي عليها كلشي يعني واحد اللي تيقدر يغماركي لا سوليسيون تيقدر يغماركي واحد ليغاليتي تيقدر يغماركي واحد لا كومبوزي تيقدر يغماركي ان شونجمون دو فاريابل تيقدر يغماركي شي انيغاليتي هذا راه سي ان بون ايليف يعني ماشي التلاميذ ما يقولش لا هذيك اون رومارك راه ما خصهاش نبقاو نديرو واحد ما مزياناش بالعكس راه هنا فين تتفوق انت انك طلع شي حاجه ما بينات وانت كتغماركيها داكور دونك راه مزيانه لا غومارك دونك تحاولوا تعلموها ماشي تهربوا منها وتقولوا لا غومارك واش انا فين غتبان لي لا انت خصك تحاول دير لي غومارك ماشي في المات اي بحال كونسيونسيفيك ناض. Alors on a G de 2 est égal à racine de 2 moins 1 donc
G moins 1 de racine de 2 moins h هي ال. D'abord, j'ai bien appliqué le rappel les calculs, les exemples. On a, là, je suppose un rappel qu'il faut bien faire un autre décoration que je me rappelle. Alors, on a G est dérivable, c'est ce qu'on développe à 2, est dérivable sur H, sur 1, plus à t, mais c'est dérivable en 1. Et 2 appartient à 1 plus à t. Donc, G est dérivable en 2. واش صافي ما حقين donc G moins 1 est dérivable en 2, elle n'a pas ça à la condition. Et parce que G prime de 2 sont différents de 0. ولكن حسبها هي الأولى. شحال يساوي G prime de 2 غادي نرجع نجيك F prime نجيك G prime de 2. بلا نو. عارف. هي G كاينة فيها 1 plus 2x moins 1 sur 2. Donc yes, on a pris des 1, donc c'est 1 plus 2x, donc 2 fois 2, moins 1 sur 2 racines de x carré, donc 4 moins 2. Il y a 1 plus, هذاك يعطينا 3 sur 2 racines de 2. Bon, bien sûr, la base différente de 0. Et les mêmes supérieurs secteurs différents de 0, vous savez. Donc, je vais vous dire que j'ai عندي G dérivable en 2, غادي نديرو هنا G ou G. عندي G est dérivable en 2, G prime de 2 est différent de 0, donc G moins 1 est dérivable en هذاك اللي G moins 1 ديالو هي 2 en ou bien en G de 2 en racine de 2 moins 1. واش قالوا نحسبوا ولا نمونطري calculer, voilà, et G moins 1 prime de racine de 2 moins h هي il y a واحد là G prime de G moins 1 ديالو شنو هو G moins 1 ديالو هي 2. donc il y a واحد هنا شحال بقينا حسبنا G prime de 2 بقينا فيها 1 زائد 3 على 2 racine de 2. إذا هذه هي واحد هنا 2 racine de 2, 2 racine de 2 plus 3, oui, tu peux cher de 2 racine de 2 sur 2 racine de 2 plus 3. Je pense نقدروا نديروا دوت سامبليفيكاسيون وغتعطينا شي حاجه اخرى. جو بونس هذه كتسامبليفيا نقدروا نسامبليفيوها وغتعطينا شي حاجه في يعني شي عدد بحال 1 على 2 نوع على 4. كيف لي تما ولكن نديروا لا راسين دو ديتيماتور وغادي تسامبليفيا. انا تعملني انك توصل هنايا راه بالنسبه ليا سي اكسيلون مقبول وداكشي هو هذاك. الوغ جيسبيغ ان هاد لا سويت ديكزيرسيس تكون فاتكم وانكم تكونوا استمتعتوا بها وفهمتوا منها مزيان هاد لا ريسيبروك كيفاش كنديروا ليتود دو ديريفابيليتي ديال تاع سوا اون ان بوين سوا سور انترفال. الوغ اون اتوندون اننا ندوزو لي دوطخ شابيتر زعما لي دوطخ باراغراف نوتامون. الوغ لو باراغراف اللي غادي ندوزو ليه هو تيوريم دو رول, تيوريم زيكواسيون فيني, انيغاليتي زيكواسيون فيني. غادي نديرو لو كور ديالهم وغادي نديرو فيهم حتى لي زيكزيرسيس ديالهم. عاد من بعد غادي ندوزو لي فونكسيون بريميتيف نديرو تاني لو كور اي لي زيكزيرسيس. جيسبيغ ان هادشي هذا يكون واضح. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. ميرسي اي ا بيانتو.